Hai, selamat pagi, salam kenal, nama saya Wita Radesari. Saat ini saya sedang ada di Paris mengikuti perjalanan Gold Conference Oriflame. Nah, saat ini saya mau menjelaskan mengenai starter kit. Starter kit ini bisa didapat pada saat kalian bergabung di Oriflame dan sudah membayar uang pendaftarannya. Yuk kita bongkar isinya apa aja sih. Nah, yang pertama adalah katalog. Katalog ini berlaku 1 bulan. Ada di sini periodenya, periode berlaku. Jadi harganya akan mengikuti periode tersebut. Karena setiap katalog maka diskonnya berbeda-beda, promonya berbeda-beda. Lalu di sini kita bisa melihat highlightnya apa aja. Lalu di sini ada yang namanya harga normal. Sini kelihatan ya harga normal. Lalu harga diskon. Dan ada kodenya. Kodenya di sini bisa dilihat di tiap-tiap warna. Kalau memang ada terdiri dari beberapa warna. Misalnya seperti ini. Yang dicoret adalah harga normal. Yang warnanya merah dan besar itu harga promosi. Yang konsumen bayarkan adalah harga katalog yang 49.000 ini. Tapi buat member yang kita bayarkan kepada Oriflame adalah harga member. Harga member ada di mana? Harga member ada di CPL. CPL ini adalah consultant price list. Ini consultant price list yang dimulai bulan September, modelnya agak berbeda. Jadi seperti ini. Nah, kan besar banget ya, tapi jadi lebih jelas. Ya, lebih jelas. Jadi di sini ada namanya produk baru. Di sini produk baru adalah produk-produk yang baru muncul di katalog. Biasanya ada di halaman-halaman depan. Ini lengkap dengan ada kode di sini, kode produk, lalu nama produk, lalu di sini jumlah BP atau bonus point. Di sini ada BV, business value, dan CP. CP itu adalah consultant price. Jadi harga yang dibayarkan member kepada Oriflame. Jadi yang kita bayarkan adalah harganya di sini. Lalu di sini setelah produk baru ada produk dengan penawaran khusus, artinya produk-produk yang mendapatkan diskon di katalog tersebut. Dan ini ada produk reguler. Nah, kalau produk reguler itu adalah produk yang tidak ada diskonnya. Lalu di halaman berikutnya adalah produk yang tidak muncul di katalog. Karena jumlah produk di Oriflame ini banyak banget, maka yang ada di sini ini hanya sekitar 100 lembar ya, sekitar 100 lembar, dan ini tidak mencakup semua produknya Oriflame. Jadi ada juga produk-produk yang tidak muncul di katalog, bisa lihat di sini. Lalu ada penawaran spektakuler halaman sekian, ini juga bisa dilihat ya di katalognya, jadi jelas banget. Terus selain itu di CPL ini juga menjelaskan macam-macam, misalkan mengenai bisnis kelas 150 BP akan mendapatkan diskon 50% di bulan berikutnya. Di sini penjelasannya juga lengkap. Lalu di sini adalah jenjang karirnya Oriflame, dimulai dari 3% sampai 21%. Ini adalah jenjang karir yang pertama ya. Masih banyak lagi setelah itu. Tapi yang paling penting pertama kalian tahu adalah jenjang karir sampai dengan senior manager. Lalu di sini ada order semudah menghitung 1, 2, 3. Ini adalah cara melakukan order. Macam-macamnya banyak nih ya. Cara melakukan ordernya. Bisa melalui internet, bisa melalui aplikasi. Cara step-stepnya juga udah ada. Lalu pada saat penerimaannya juga ada penjelasannya. Ada tipe order, ambil di cabang. Berikut juga ongkirnya. Jadi kalau misalkan di atas 500.000 ongkirnya gratis. Tapi kalau di bawah 500.000 bisa dilihat sesuai dengan pengirimannya. Lalu cara pembayarannya juga banyak banget.
ada di CPL ini ya. Cara pembayarannya macam-macam. Terus di sini ada lagi Ikro Milea. Milea harus banyak baca ya. Ini ada bahan bacaan yang bisa menambahkan referensi mengenai bisnis ini yang bisa kita cari sendiri ya. Jadi rajin-rajin lihat di sini, beli beli bahan bacaan yang bisa menambah ilmu kita juga. Misalkan di sini ada OM flip chart, success plan book, terus IG Losabuk. IG Losabuk itu mengenai nutrishake. Terus ada lagi newsletter. Newsletter itu seperti majalah tapi isinya adalah leader-leader yang sudah berprestasi. Kalian bisa baca di sana mengenai kisah sukses mereka. Terus ada juga skincare guide. Skincare guide itu adalah produk skincare dalam buku. Terus di sini juga dijelaskan mengenai aplikasi online nih. Aplikasi-aplikasi yang harus kalian download untuk mempermudah menjalankan bisnis Oriflame. Ada semua di sini ya. Bisa dilihat, ini ada icon-icon aplikasinya. Lalu cara login online ke websitenya Oriflame juga dijelaskan caranya di sini ya. Jadi lengkap banget. Di sini juga ada kunjungi sosial media Oriflame. Semua jelas ya. Langsung follow aja. Terus ada apa lagi? Kita lihat lagi. Nah, ini ada juga kantor cabangnya Oriflame. Kantor cabangnya Oriflame ada di sini, berikut nomor teleponnya juga. Terus nama jalannya, di sini ada tips penjualan dan harga katalog. Harga katalog bisa memudahkan kalian berjualan. Nah, oke, itu tadi CPL. Katalog udah, CPL udah. Biasanya katalognya dapat bulan ini dan bulan depannya. Lalu ini selamat datang dari Bapak Niklas, MD-nya Oriflame. Terus nah, ini adalah skincare, tentang skincare. Jadi salah satu produk andalannya Oriflame adalah skincare. Dan di sini dijelasin dengan detail cara penggunaannya dan masing-masing manfaat dari skincare-nya. Ada Optimals, ada Novage. Jadi bisa dibaca di sini, dan jenjang karir yang bisa dicapai dengan memaksimalkan produk-produknya skincare ya. Terus ada lagi apa? Oh, ini 6 growth driver. Jadi ada 6 perangkat yang disiapkan Oriflame untuk menunjang kesuksesan kita. Yang pertama adalah produk atau hero set. Jadi kalau kita udah menggunakan produk Oriflame itu luar biasa. Terus yang kedua adalah success plan, jenjang karir yang bisa membuat kita dapat mobil, ada aku, dapat mobil, dapat rumah, perjalanan ke luar negeri. Ini adalah rangkaian dari success plan-nya atau jenjang karirnya Oriflame. Lalu ini yang ketiga adalah konferensi. Jadi konferensi itu bisa di dalam negeri untuk seminar director, dan ke luar negeri untuk Gold Conference, Diamond Conference, Executive Conference. Nah, ini ada gambarnya. Terus ada hadiah langsung. Hadiah langsungnya bisa ada berupa mobil juga loh. Mobil, tas, dompet, motor, laptop, handphone, itu banyak banget. Terus selanjutnya adalah Dream Express, yaitu training yang terstruktur dan terjadwal dari Oriflame. Lalu yang terakhir adalah digital, jadi berbagai aplikasi yang bisa digunakan untuk mempermudah kita menjalankan bisnis Oriflame. Nah, ini adalah konsultan manual, bisa dibaca karena di sini lengkap banget isinya, dari WP1, WP2, WP3, cara perhitungan bonus semua ada di sini, aplikasi, bagaimana cara merekrut semua ada di sini. Jadi ini harus dibaca ya, Milea, Ikro ya, ini semua dibaca. Jenjang karir semua juga ada di sini ya, lengkap banget. Terus biasanya juga selalu ada flyer promo. Kebetulan bulan ini promonya ini, tapi akan mengikuti tergantung promonya apa itu. Jadi itu adalah isi dari starter kitnya. Teman-teman jangan lupa untuk membayar pendaftarannya, dapatkan starter kitnya, baca. See you at the top. Bye bye.